um leið og þið eru komin upp þú ert sestur þá er þetta búið það, streitan og stress já, já. Já, alveg, það er alveg það síðan hérna Anita tala við þig eitthvað á leiðinni Hva, á, bara hún segir röldlega skemmtilega sögur nei, ég bara segir nei, ágrín já, já, þetta er alltaf já, já. Við erum föst saman já þú ert bara alveg fast yfir mig þegar ég tek upp vanginn þá mögulega togar hún ykkur eitthvað aðeins já, já þannig að það ágætt fyrir þeir til að halda ég að væri halla þér öllítið fram já, ég held sig að ég horfa á undirlagið og gísla hjálpa þér þitt eina verkefni með gísla að standa í fætuna já ok, það ekki svo við hugsaði bara það að vangur fyrir svo eftir hvernig vindurinn mögulega geta hann togar svona já, já og hérna það gerir þú sást á já, ég sá það hjá honum sko fylgir bara með og sendur lafinnar Þetta er engar ágreðar Þú ert ekki að þetta við þetta? Nei. Þið er snagli, þetta er skemmtilegast fyrir því. Það sem bara verðst ekki stóið. Þegar segir þú þetta er að njóta þess einna mest. Eftir á? Nei, líka bara á leiðinni. Bara um leið út komin í loftið þá verður þetta alveg bara. Og þú ert sestur. Þú er búinn. Já, ok. Ok, og Flott. Þægilegt þetta sætið Frábært, ef það ekki? Það bara hérna aðeins, þau við tökum ekki nýr. Þetta var glæsilegt. Fuck yeah man! Það fæfum þetta. Frábært. Það er sigurdansinn. Já. Já, hvað sér, hvernig var það? Það fæfum þetta. Geðvegt. Svona þetta verður.